Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Bangladecór sábore, Bangladecór am pablikore, Bangladecór hókumotóre kessú hotá hárottór mazé zanai diyat así. Ruáingga bái etebare Bangladecór nuksán muúntu zaiyóre zobordós ekkán nuksáni aibó de, yíanolla bóli hárottór mazé Ruáinggare toó tobá gorí félaiyé ducmon ókkol. Ar de asé Ruáingga gór sára, tór sára óiye de Ruáingga. Iínoré loiyóre zibá kéla, zibá rasta sail loiyé. Hás gorí Bangladecór sábor óiti, Bangladecór hókumotór óiti hárottór mazé zanai diyat así. Mog koum ibá hon hálotor mazé e mani de asé Ruáinggare nuksán goríbar sistem loi boni accíl de, hon cónolla de asé Ruáinggare nuksán gorédde. Onoráttu zana no táile onoráre zanai dir. Héndilla de asé 1942 cóllota Ruáinggar fisáli foijjé de Mog koum ibá. Kiyólla Mog koume hás gorí Arkan distriktor mazé Mog koum gulam accíl, Ruáingga de asé mani azad accíl, Ruáinggar hasé de asé hárottór mazé Mog koum de asé lasar accíl. Hárottór mazé Ruáinggattu loizai solafira goittó de endilla hodún koum. Iín de asé aziya eddúr dí kelar ói totór kella ai faijjé de, e hotá de asé Bangladecór sábore óiti Bangladecór hókumotóre no dekíleyó zanai dir. Añárar fisáli de asé newai hókumot, zibá militari hókumot accíl, ibá de asé tarár zal loiyóre, tarár dórmo loi uggúa de étolla Mogore zitaiyóre añáráre nuksán dec sára banaibólla tarár planning, politics accíl. Ehóno toó salaiyóre añáráre genocide goilló, Bangladecót fargái dilo, añárar de asé endilla 20-22 lak manúic de asé dece bidece gorí di félailo. Ehón añárar théngor uore añára tíyaiyóre añárar decór hók loibolla, Mog koum iínottú bodola loibolla, Bormar militari loi bodola loibolla, ze dhaáiwo añára Harekat al Alekin buli hoói zibá jomaat Ruáinggar bútottu Ruáinggar maar fuain ókkol toiyari óiye. E Ruáingga jomaat ibáre, Alekin jomaat ibáre de asé, Ruáinggar dalal ziín niki Ruáinggar namor uore asé, itará óiti Bangladecór héndilla hókumot loiyóre milla zetará Ruáingga ókkol asé, itará mani Ruáinggar fucá diyóre hókumotor kessú sasoijja ókkol átot loiyóre, e hókumotor dipartment átot loiyóre Hasina hókumot táitilota. Ehón de asé Daktor Yunusor hókumot aái baade foijjonto dekídde. E Alekinor fisáli, Alekinore de asé duniyaittú fúraibar endilla ekkán rasta tará toiyari loiyé. Mog koum ibáre de asé Ruáinggare gosái di, tará Ruáinggar cánti tuadde bóle bazi ókkol ekkán onoráre hotá yián zanai didde. Mog koum ibá addók de asé, zibá e bagi asé, ibá Bangladecór addók bacinda de asé Bangladecór. Dui nomborot Indiyar bacinda ibár bútore. Tin nomborot endilla Nepalor asé, Sri Lankar asé. E zaga zagar Mog ókkol taniyóre itará de asé Ruáinggare nuksán gorédde dhaái ibá e bagi. Bagi dhaái ibá tará banaiyé de e Ruáinggare decóttu neelaibólla buli hoiyóre. Hás gorí Bangladecór hókumote zibá de asé Hasinar hókumot accíl, ibáye zulúm goijjé goijjé hom az hom zero point mariyóre, kessú Ruáingga Self Defense Party zibá ARSA asé, ibár ekkán acá zaba mani de asé kessú dabai ocúd fatháito de, iínoré hótom gorí. Ar refugee kemottu de asé nojuwan ókkol ziín ARSA cámil ói faittó, endilla fuain ókkol de asé dui sair fañs házar ziyólor bútore golai felail. Ehónot aiyóre e mani de asé, e lain diyóre, miçá diyóre, zendilla óibo, Bangladecór Daktor Yunusor hókumotor mazé e ARSAr gonson zibá diki Ataulla asé, ibáre foijjonto gereftar goilló. Hás gorí Bangladecór sábor óiti, Bangladecór hókumotor óiti hotá yián de asé, añára Ruáinggar dalal tabbe ziín niki Mog loi mili asé, onoráre zanai diya zar. Hargiz jomaat ibá de asé komzuri gorí no faribá, jomaat ibáre fúrai no faribá. Yián manilo, jomaat ibá totór táibo, jomaat ibá odin foijjonto táibo, zetoddin Allar amor, Allar duniyai de asé, Fukottú beli uçí fosímottú góler. Zetodin Allar bórosa asé, zetodin Allar biccác asé, duniyai yiánor mazé Allar uore biccác goríya duniyait asé, etodin foijjonto jomat ibáre onorá komzuri gorí nofaribá de yíanolla onoráre dolil diya zar. Ruáingar fuain ezzon zodi onorá nuksán goródde óile 10 zone de asé toiyari gorí, jomat ibár cámel óiyoró Mogór bodola loibolla incáallah toiyarit así. Te báiyain, onoráre hotágan hoó zar, ziíne Mogór tabbe gorór, ziíne Ruáinga rifuzir kemor mazé Ruáingare nuksán goríbolla soór, zetará Bangladecór hókumot loi miliyoró ARSA dipartment ibáre hótom goríbolla soór, no onorá decór bútore zaiyoró Ruáingar hók loibá, no Ruáingalla de asé honó ham goríba. Tora botora dhái ókkol, mani de asé añára self defense party en hoiyoró nam diyoró, onorá tora botora rifuzir kemor mazé de asé rifuzir mar fuain ókkol, juan ókkol loi loi kene Mog bagiré dhali di sailá. Kene militarir bútore golai diyoró de asé kessú nuksán gorí sailá. Onorá zodi e mehénnot goijjó de, mehénnottún de asé ARSAr uore goittá, aziya de asé ARSAr komandar de asé aziya rifuzir kemot, mani de asé, Bangladecór bukor uore aiyoró dóra fora no foittó. Rifuzir kemot de asé hárottor mazé de asé báfa sinta gorá no foittó. Kiyólla dhái beggílin, Ruáinga beggílin ek kattá, ek sistem loiyoró, ek báfana loiyoró ham goittá de ítalla, aziya tarálla sinta báfana taráttu gorá no foittó, Mog loiyoró militari loi mukabelat tái foittó. Mor bazi ókkol, hás gorí onorá zanai diya zar, Mog koum ibá, beha koum ibá, Bangali Mog ibá, Indiyar Mog iín de asé honódinolla Ruáingar bálaiyó goríbo de nái, nogoríboyó, ar de asé Bormar bálaiyó ítara gorí nofaribó, nogoríboyó. Kiyólla ítara Bangladecí Mog. Ítarar ehón zodi, taráre zodi héndilla dóra fore de óile, taráre sáik goille mottor Bangladecí kard neeliya zaiboi ítarattún. Tarár jinsiya Bangladecí neeliya zaiboi, tarár jinsiya Indiyar, Nepalor, héndilla zagat zagat neeliya zaiboi goi. Ziín niki de asé asól Arkani bácinda Mog ókkol asé, TNLA bagi buli hoi zibá asé, ibá de asé hárottor mazé militarir kontrolor mazé, militari loiyoró mukabelar mazé goilleyó, amotto militari loi muaida goré. Mog bagi ibá de asé militariye bolaiyé de onno faiyoró, haloke iyoggúaye de asé Bormar loi mukabela goríbolla, Bormare sida goríbolla, Bormattú dec hári loibolla zibá planin banaiyé, hás gorí ze ailot hái soijjé, e ailot cíndarai faillé. Bangladecór báindore e hotágan hoó zadde, Bangladecór mazé ziyán Parbotto Cottogram asé, Parbotto Cottogram ziyán asóli zila asé, Bangladecór unnoti zila asé, Bangladecór ges fadde zila asé, Bangladecór tel fadde zila asé, yián de asé Mogor átot dibolla engorí tomonna Dhaktor Yunus hókumotottú de asé endilla gorí tomonna gorédde. Hoçé giyói báiyain, Jomaat Islamor báiyain, hoçé giyói Hefazot Islamor báiyain, hoçé giyói onorá de asé Awami Ligot báiyain accíl de, endilla de asé nizor decóre, mani de asé kontrol goríba, decóre kontrol goijjum en hoil, ze BNPr báiyain asó, onorár part zeéne bók goi, decóre kontrol goríbolla, onorá decólla báfibolla ze moidannán tuáñra sistem banai rakó, hoçé giyói onorá cáttor cíbir ókkol? Onorá dec hoddúrot zaiboi, onorá kená gorí báfa sinta gorí soó. Muúntu zaiyoró Ruáingaré to tobó goríbolla rasta illa Bangladecór cábor zibá Allah, Ruáingar cábor de asé ibáyo Allah, Allah uggúa, nobiyo uggúa. Ítara ziín biccác goré, ítara híin biccác goré de. Onorá ze Allah banaiyé, yé Allaye falibó, yé Allaye maribó, zendilla biccác goró, héndilla Ruáinga héndilla biccásor uore e aziya de asé, e cókosto hádde. Sób kessú Allah gorí fare de, sób kessú dini Islam de asé, hár dormor ala dormo óilde, asóli dormo óilde, ze Allah banaiyé, yé Allare manibar dormo óilde dini Islam. Dini Islamolla buli edin fiça hádde Ruáinga. Ó mor bazi ókkol, ó Bangladecór alem báiyain ókkol, onorá hoódde modot goríba. Tódde onoráttu jihad foros óiye de, mani dasi Arkanor maa bóinaindóre basai loibolla musolman etebare. Onorá Arkanor mujahidore nuksan goríbolla ze planning no, ze Rohingya dasi nojuwan ókkolor Rohingyar biccásore loiyóre kéla or morbazi ókkol. Onorá Allar hañsé zuwab to di no faribá. Onorár uore dasi Allah sáza, Allah taala dasi bodola. Mumkin 2 bosór, 3 bosóror bútore onorá fai zaiba. Onorá ziyán tarík lekíyeré, 2025 mazé ze hotágun hoóira, onorá 2025, 26, 27, 28 foijjonto entezar goró. Onorár hátottú dasi ziyán farbotto eleka dasi asé, farbotto Cottogram ziyán onorár inkomi mulluk asé, onorár hátottún dasi yián noto Bormar bútore ói zai foribó, noóile dasi Mogor hátot mazé Arkan loi miliyóre dasi Mog raijjo banaibólla tará planning gorér. Onorá Mogor hátot di félaiba, noóile Indiyar kobzat ói zaibói goi. Ó bazi ókkol, tuáñra Arkanor zobinor musolman ziín asé, inoré nuksan goríbolla cesta no goijjó. Onorár dasi baáror zoli zoli ziín niki maa bóinaindóre forodar raibólla, baáttu gór baní baade, bilding baní baade dewar diya fore, zoli diya fore, añárar gang elakar mazé, cóor elakar mazé dasi héndilla, mani hóoc gira fore, onorár hóoc, onorár ekkeda mani dasi bórusa Rohingya. E Rohingya hóoc báñgi félaibolla zodi cesta goródde óito gile onorár maa bóin lenda ói zaibói morbazi ókkol. Onorá entezar goró. Onorá Rohingya Self Defense Party ibáre dasi hótom goríbar cesta no goijjó. Faille onorá dasi Bangladecór baindottún hók bone Arkanot jihad goríbolla. Héndilla Rohingyattu zendilla jihador foros óiye, héndilla Bangladecóttuno, Bangladecór baindottúno jihad foros óiye, Arkanot zai jihad goríbar. Onorá Rohingya Self Defense or mazé dasi bórfur modot goró, onorá sáñt do morbazi ókkol. Wassalamu alaikum.